Аҵара аминистр Инал Габлиа иҳәеит ас еиԥш аиԥыларақәа раԥхьаӡа акәны ишабжьгаз. Иазгәеиҭеит Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа активла еиуеиԥшым олимпиадақәа рҿы рхы шаадырԥшуа. Ҳара иахьынӡалшо ала ацхыраара раҳҭоит, имаҷҩым аҟыбаҩ злоу аҵаҩцәа, иҳәоит аминистр. Анапа ҳаҟан, Шәача ҳаҟан, Москва ҳаҟан, абас еиуеиԥшым аицлабрақәа, олимпиадақәа хәыҷқәа алахәын, аҵара аминистр адгылара ҟанаҵеит. Уи азы иахьагьы абас иазгәаҳҭоит, алкаа ҟаҳҵоит, ахәыҷқәа ргәаанагара ҳаҳарц, ирылшаз, еиҳа иуадаҩыз азҵаарақәа роума, адҵақәа роума, убри зегьы абра иахьа еибаҳҳәоит, ҳарзыӡырҩуеит, гәаҳәарак рымазар, убри ҳаԥхьа наҳагӡар ҳҭахуп. «Умники умницы» жәларбжьаратәи астрономиа олимпиада, Аладатәи Урыстәыла аматематиказы аҩбатәи аӡӷабцәа ролимпиада, амҩашәарҭадара ахылаԥшра азҭо аинспектор қәыԥш уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа рхы аадырԥшуан. Аҵара аминистр Инал Габлиа дазҿлымҳан аҵаҩцәа аицлабрақәа рҿы ирԥылоз ауадаҩрақәа ртәы, рдыррақәа раарԥшра шрылшаз азы ргәаанагарақәа. Ари ҳа ҳзы аихьӡара дууп, шәахьалахәыз, избанзар, уажәы иаҳҳәап, Сириус ицаз раԥхьаӡа акәын астрономиатә олимпиада, ҳа ҳзы иҿыцу ԥышәоуп. Хышықәса иалагӡаны теледырраҭара «Умницы и умники» ҳалахәуп. Асынтәагьы даара ибзианы шәхы аашәырԥшит, уигьы хазы ҳалацәажәап. Уи адагьы, ижәдыруеит, абра актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа сынтәа Анапа ақалақь аҿы даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит, актәи аҭыԥ ҳзааргеит. Уи иахьӡын «Юный инспектор движения», уи иазкын ашәарҭадара, амҩаҿы ашәарҭадара. Гагратәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Лаура Ажьиба далахәын «Умники умницы» ҳәа захьӡу ателедырраҭара. Лара аминистр изеиҭалҳәеит уи шымҩаԥысыз. Иазгәалҭеит илдыруаз азҵаарақәа шырацәаз, аха аҭак ҟалҵартә алшара шлымамыз атәы. Азҵаарақәа рҿы аҭакқәа рацәаны издыруеит ҳәа исыԥхьаӡоит, аха азин смоуӡеит аҭак аҟаҵаразы. Иаҳҳәап, Александр Ахԥатәи идҳәалаз азҵаарақәа, единственный верный союзник Российской империи, и Александр Третий считал, что это была русская армия и русский флот, да. Насгьы ахԥатәи аҭыԥ соуит конкурс красноречия аҿы и адорожка ҟаԥшь соуит, аха азҵаара аҭак сыздырӡомызт азыҳәаны атрибунақәа рахь схынҳәит. Сабина Зарақәа лакәзар, аматематиказы олимпиада далахәын, лара хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит уи шымҩаԥысуаз. Сара даара исгәаԥхеит имҩаԥгаз олимпиада, насгьы убри олимпиада аҟынтәи еиуеиԥшым аҳасабтәқәа ҳара ҳаԥхьаҟа иҳахәартә ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳахьыҟаз аҭыԥқәа рҿы урҭ инарылукаартә исгәаԥхеит, иҟоуп амузеи, Асиа иутых илызкны. Олимпиадақәа ирылахәыз аҵаҩцәа зегьы аҳәаха реибамҭо аминистр изеиҭарҳәон ирбаз, ираҳаз, рхазы иалыркааз атәы. Аԥхьаҟагьы аҵара аминистр аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа агәцаракра азырулоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.